Ingukugwata ugeni kiri gipindi giki gia Nchera. Na kiri gipindi giki tugakuretera abungwa baria bombite kwithirwa bari na urito kiri season 1 na season 2. Na kiumia giki turitegera Paul Wangui, uria ari Nairobi West Prison na iitia ria kugwatwa na mibwongo. Igita riu ria kwithirwa wina mibwongo, kenda inya ugwatwa. Mbira ntuku iu uria gwakarire. Ntuku iu turi ndokirie kiroko, ndanyua cai, na ndathi mugunda, ndai ndachuna miraa yakwa ri, ndendete kwendia, ndakomana na muthaka uu. Muthaka uu ambia ena bandu ea kwina mbia, twende tukagire. Tweta ri, twaingira kithekani, kithekene. Twaingira kuu ri, ndona athi bandu baina muthetu mwingi ri, acwaa bunduki au, na ambira twite. No nio ndioe bunduki ni ndu, ni ndui. Nio ndamuma thutha. Tweta nau muthitu twakora njogu ri, oraga. Kuuraga ri, twakuraa miguongo. Kukuura miguongo ri, wethia i njuru ri, yaigi na, inaitangwa nje, ile kakitu ya hapa. Alamu ri, yagweta kuya ri, ira yaigire, twona ndege yetira baa iguru, nenge mwena uyu ungi. Twatata kubiuba rwiro, gutie muntu atonya kuthi. Muthikari akauma iguru, akamanda na nthi. Ndagirie nio, baria twendaa ri, kubika uu, kila muntu akanyitwa. Iini. Wa ukanyitwa, uu mwingine akanyitwa. Uu muthaka uu abunjwa kuguru, na nio ndiabunjwa kuguru. Iini. Ndona ndatwaa mpaka cheni. Kundu kwitawa Kora na kuu kwa muthitu. Twauma kuu ri, twetwe Maua. Twetwe Maua, twetwe guku. Twetwe njera ingine iko Usuheni. Twaingirwa. Twaingirwa twatira mieri 6. Twobwa. Twobwa miaka 4. Ama milioni 4. Iini. Mpaka kutoka mwanka thaa hiyo, nikaraa njera niyo. Uu wonire kwaumburwa antu, kwarita, mucore uu woku arita bunduki. Utamworirie bunduki iji cia ngugi iriku, nontu tika waiji ngugi ya bunduki iu? Akambira bunduki icio akambonia ngugi yacio. Iini. Ugwita nandi wona i mibwongo iu bugwete, na nwiji ma kwithirwa wina mibwongo guti bui. Wajukirie hatua iriku? Twera nio ndathukirie, ndonire ni yane, ndona ni makosa. Eta kuniringa na bundu, ndethira nio ka nituria, na naturia. Kuturia ndauka ndanyitwa. Iini. Ndanyitwa naetwa mpaka njera. Kagita kau ibwageririe kumatuka kana inya gutari na kagita kau ga kumatuka kana ni atia? Niyo ndiamatuka ri. Niyo ndagirie nkwenda kumatuka ri, ndachikwa. Nae amatuka ri, aringwa kia kuguru. We ni amatukie, aringwa. Ndewa ninwe mikono, niyo ndokeria moko atia? Uu riu. Ndekirwa mpingu na ndekirwa ja maguru. Ndewa ndikare njera. Natia umba kwira, kana natia umba kwariria mutegeri kenda akuigua kuringana na uu thaiji ukurukirite? Mutegeri ri, ndona kumwira atiriri, ekuya raia ri, atikamisi gukinya njera, njera ni kuru mono. Na maisha ma njera matungaa muntu na thutha. Na njera, gutii kindu kia ubewa ni muntu ari. Njera ni maisha ya thina, muntu atuga arombete. Na thaa ingi, na wi njera ri, muntu aringa wotheri. Afadhali maisha ya raia. Gatucoke na aja Meru, kiri Meru Women Prison, tutirimane na Anatalia Kathinjire, uria ugwati na iitia ria nchobi. Nio maria mankenagia kuthithia, ikwendia turengo twakwa turi ogo, ndina mwana cukuru, nkathi kumurutira bisi, nontu tende u mwana uyu thinene, o naajite gukumbira, "Mami, ndumia mbeca nthi cukuru." na ntije na ta kuthomanga. Kuuma rukiri mwanka igita riu ria kugwatwa, uria uthithagia shughuli ciaku cia kawaida mbere ya ugwatwa, na inya uria gwakinyirire kugwatwa, umberecere karugono kau gaku nandi na njira ya uraja. Ntugu ino ya kugwatwa, ni uyu ndathi kwa mama gwatanite, ambitite ogo. Ngikinya ogo, gwatuiki ngukomana ogo na borisi. Bambira, "Turumie ciringi 500, nurugaga nchobi." Ndabera, "Ni uria ndaruga nchobi, ndarekanie na nchobi." Bambira, "Wire agutunengera 500, na tugakwira nontu rwari tuntu gwathekwa mieri 6, na indi tugakwira ku kairi uthaikwe." Twauma na bwagu. Tukuthii, ndabera, "Tigani, ntinkoba ciringi, mbuye mbunenkere nontu taka gwi gintu ndi nakio." Babungire nyomba yakwa, bakimbira imbarugurire nyomba iku mbao mairi. Ndathi ndabarugurira mubuko juu wa nguo nu bakuura, ndabera, "Nyo ntie na nchobi." Bathire na gatangi katheri, karia ndekagira ruuji, gaka ka rita 10, nko baumire nako, kena tukombe. Ndekirwa nkarini, twauma agu nabo, twathi mwanka Sauri, ngwetwe ba marwa. Bathi bambikira nchobi ya muntu ungi. Ndeendagia nchobi mbere, niuntu bwa kuthomithia nio aana bari cukuru, banendia ugu bari ku. Na riria gwatuikire nchobi ikureta thina, ndaretwa guku ndathaikwa mieri 6, ndenuka. Ntekira nchobi nyunguni kairi, ndarekana nio. Riria baajire, barimbiri mbaumie mbeca, nkabera, "Uticio ndi nacio." 500 kaya kwa ndai na nchobi nkiria kubanenkera, ndabera, "Uticio ndi nacio." Bambira, "Ino nontu uti nchobi gwi niogo, na ukuria gutunenkera mbeca, gwe tuguturaga mbi nchobi iria tugwataga." Na tukuthi bambikire mitungi jiiri ya nchobi, rita bote. Twathi na aria batwirire Gatunga, bathi gwatuika nio nchobi yakwa yanetire kaga antu ba mama, nio banyunyaga, na gutie bathiaga micii nontu bwa nchobi inu yau yakwa. Itu gutie nchobi ndari nio. Kumbonera tu nontu kwithira gutie gintu ndi nakio. Ii. Kou kuringana na ugwe bakuthekithirie nchobi nontu utari na gantu ga kubanenkera? Ii. Ii. Gutie kio ndari nakio, nyua na nkithekwa ndathekirwe nontu bwa kwaga, ukaya kwa ndari nakio, nkinenkania na ntikithi nkirekua. I challenges iriku ukurukagiraga igita riri uri nchera? Ugui, gukara nchera gutie maana, nontu gutie gintu kauma nakio, na naria gumire gwaku ukathi gwetheri kwathukire, na ikwamangirwe kiambirie gutumania kairi, ugitumania kairi guntu gwakarire gwathiria mianka uriku, uri guntu guku, ukaba uri tafadhali uri nja. Igita thaa iji ukauma nchera, i mantu jariku ugeeta kuthithia jaria jagakuinua kimaisha? Ithata riria nkauma nchera, nthi nkambiria kuruga chips, nkiendagia, na ngikia ucuru, nkiendagia, gintu ta giku kiria ntakiumba kwigua kina mwang'ano na kwendia chai. Raia baria bari oome, ni mantu jariku umba kubera? Ni mantu jariku umba kubera in terms of, ni maitia jariku bomba kuthithia jaria jomba kubeka nchera, kana ni mantu jariku umba kubera kenda inya bo batiumba guciithiria guntu ta guku? Baria bari nja nio maicha maria mbumba kubera ibacubire, makuija kana makuruga nchobi na kuthukia gintu kia muntu, nagie na akiri ya kwithukumira gintu giake we wengwa kiria gikamutethia, ti kwirigira gintu kia muntu. Nandi gatwite Jamhuri Prison, tutirimane na Boniface Kinyua, twone itia riawe. Nwiji riu mundu ta thaino riu ni ava, ana gwa kurara, ndi nwathire kurara kwa mami, tondu maybe si obvious, nyomba yakwa ni mbinge. Gwa kuthii ni thina thaino, na riu utaina option iyo ingi, no ucaririe wira, naguo mawira matironeka. Riu nginya rimwe no ugikaraga uguo, nginya nanjirie kurega wira wa matatu tene mono. Riu nao ngauria nginya mami, wona narega i, ni turi andu i, kana ni twikara atia? Riu nginya ukarigwo, ukona tu no wenderie naguo, tondu niguo urakuretera kindu gia kuria. Tuthii kwia, ni kwanza riu, kwanza mbigucaga kwia, ngeigua mwiri wakwa wathira vinya. Nii ndianoca kindu kia mundu uguo, na nitigirite kwia. Nandi uriona atia maisha jaja ja gukara njera? Maisha ma gwikara njera ni marito mono, ti mavuthu. Tondu the more thiku ino riu natigagia, ta riu natigia thiku 30. Thiku icio 30 ni kindu kinene mono vaini. Tondu riu nwona yo ni mieri, ndinariva nyomba mweri ucio urathirire, tondu nanyitirwe kwi mwiso wa mweri. Mweri uyu wingi, nwona riu, ta riu ndisi kana ni ngakora indo ciakwa, kana cimbikie nja ni agent. Na ndisi kana ni ngacikora, kana ni mendie, tondu thiku ino nyomba nyingi ciagire ma agent. Ungiremwo ni kuriva nyomba bwa mieri ii, mocaga indo ciaku makendia. Riu nwona nacoka maica makwa buba. Nina twana nirarira, nina tu sister twiri na kambrother kamwe. Ucio wingi ni murikie cukuru, ni course areka. Nono ani maroretie. Riu rimwe nginya nukiona nginya, yes, ona wina mbeca icio, nukuuga wi sacrifice. Meke atia? Marie. Tondu riu wi njera, ta riu wi njera ona mandutire, itingikinya. Tondu ona thiku iria nirona wira, ni nini gukira mbeca iria ni athukuma. Riu ukari nginya ukarikwa mau ni maica mariku? Ti ati wira uyu wetu wa matatu ni mucuku, ni mwega ukimenya uria ureka. Ntuku iu ugukira rukiri mbere inya uthekwa, kenda ukinya kagita kau ga kuthekwa, na atia kwari? Okay, naukirite tu kiroko kawaida, ngithukuma. Riu yakinya thaa 10, ngikorana na andu, ngimauria kana ni marathii. Riu nie, wa kawaida uria mundu akuvagiria customer, nduramamenya. Nie ngigua makienda kunguviria, ngirigwa kai kurathii atia. Nie ngikora ni kunyitwa andu maranyitwa. Naroria kuria iguru ngiona andu ni guteng'era marateng'era, riu ngiaga gwa kurira. Yes, andu makoragwa rimwe thiku ino kunyitwa, tuge ni ta kumenyera, tondu urakorana na muthigari, nduramumenya, ndisi kana ni muthigari, ugakora ni mwang'ang'ana nake, mukianjia riu nie ngianjia kung'ang'ana nao, nigetha njarie mwanya wakwa wa kurira, ngikora ndingivota. Iria gikite ni gukorwo, yani, wana wina nguo cia wira, wana wina indo cia wira, wana ukithii na maguru, makwone tu maguca, makurorie uguo tu, meciragia tu ugunyita andu a matatu. Tondu mathiku ino marareta muthigari atarakumenya. Nwisi kwi aria wisi ukamenya uria ni unyitanaga, uria ni unyitanaga. Koguo riu no maretire andu ageni, andu aria matarakumenya. Riu ugacoka ugakora riu ta acio manyitire nie guti ona umwe mbici. No ati riria nacokire kwona aya engi maukite athatu ngimenya, oh, aya ni anene ao, koguo aya ni operation mareka ya kunyita andu a bara. Raia mono mono imwana ciina thina mwingi mono wa kunyitwa. Tondu ona utai undu wikite, either ni mona we wi mundu wa matatu, either we ni marona we ndwi mundu mwega, yani marakususpect ati vindi cionthe ni gutinda magikunyita. Okay, riri ti rita ria mbere, okay, ni mbukite njera, no ati riu borithi niyo maita mengi maria nthiite. Nthiicaga ngauma na mbeca. Riu nginya riu nikio niauga wira wa matatu ni unemete. Wa mbere, nwangethirie mami. Na nimwire ni mumwendu. Na ciana cietu. Uguo tu. Kwina kiugo ukwenda kubeera? No nimeerire maumiririe. Uguo tu. Gatucoke Meru Prison, tutirimane na Abigail Wanja, uria wari na itia ria nchobi. Mbendete kuthikira ma songs, alafu imbendete inya ku act, na imbendete inya ku watch mono, na ku dance. Nasema leo umelemewa, lakini kesho you never know. Lakini you never know, never know, never know, never know, never know. Nandi ndenda untaririe makarika ja ntuku iu ya kugwatwa na nchobi, kuma rukiri mbere, natia gwakarikire? Kwi rukiri, twatirimirwe kuu nkiruga chai, mami nakari nthi gitine, na itwari na mwekuru wa my brother, na ari au, na ngwata kia kuruga chai, twaumiria kwona askari na machief, iria baira batugwata na mami na uuni. Mami aritirwa ngiri 50, na mami aritirwa ngiri 50, na ndabungwa ciumia biili, ndaana iria ndikwana iria ndagwatirwe kairi. Nchobi iu wagwatirwe ayo yari yau? Yari ya mami. Mami no arugaa nchobi, alafu ende buria muntu ethera ari nja, beya babutirima babuyukia bwinthe. Natia gwakarikire i mami oku aritirwa ngiri 50? Ugwe waingwa biumia biiri wacoka waana nja. Fine. Ndacoka ndeeta nja ringi, ndigwita irio ndagwatirwa na nchobi ringi, mami atikua egwita mundene, ndeeja ndagwatwa nchobi ringi, irio ndeetire ndagwatwa ndeeja kuu ringi, ndabungwa mieri 9 na tina fine. Uni kulingana na buria mbonaa nchobi ikari, nchobi ti meegia, nchobi kulingana na buria wamikamataa na kulingana na buria ukanyua nchobi yaku umitreat. But still bado nukwira antu batikanyue nchobi, na bado ugwe nugwita na mbere kunyua nchobi. Menya kulingana na muntu, life yake kulingana na buria amiyukakia. Kuna bo batendaa kunyua nchobi, na bangi bendaa kunyua nchobi. Kuna igita ndekana nio mweri, ringi ngeeta nkanyua mweri yungi, ou. Menya kukalingana na muntu buria maisha yake akwenda yethira yakari. Na uni, nchobi wa lazima mikunde bukai bukai. Nukwona ta ko kari umitiga buru, tuge ukeeta ukagurwa, aana baku nate bakaguchukaira iria ukunyua nchobi uu? Nkamba utiki, ai, igita, nkamba utiki uu miaka 5 kana miaka 10 nkigurwa. Nandi tukinye YCTC, tutirimane na Martin Mwenda, uria wagwatirwe na iitia ria wamba. Imbi uthithirie kenda uretwa aja YCTC? Uni andaire cukuru. Uni andatere cukuru kagita mono. Niki utere cukuru kagita kau? I cukuru akwa ibu twathithirie cukuru, nare turengwa, uni ndare gucoka cukuru. Uta cukuru, kiroto giaku kiari kiriku, kana wendete kwaa wathiria cukuru? Uni ndathiria cukuru ndendete kwaga, ndendete kwaa pastor. Kiugo kiriku kiria kigukenagia kana kiria ukukiririkana mono kiri Bibilia? Ni twathike. Twathikagire aciari betu. Mwarimu twaurire. Niki bwendire kuura mwarimu, na mwarimu nuu utethagia aritwa? Ka tuurire turi antu batano, twamua kumuura. Urenda kumbira kuurwa kwa aja na gwa cukuru, ka kwina agukari atia kana ka kwina tofauti iriku? Aja uni kuurwa kwa aja ti umwe na gwa cukuru, tontu aja uriurwa mwanka gwengwa wageria gukirwa rimwe. Ukaigua nandi ugukanukua. Ii. Na utenda gucokera aja kairi. Uni ntenda kairi. Natia umba kwira aritwa bonthe baria bari Kenya, na inya baria bakethira bagutegete? Uni kuri aritwa baria bakethira bantegete na baria bonthe bari Kenya, uni nkabera, batikagerie kuthithia meeyia cukuru ringi, bagerie kwathika cukuru mono, tontu mathomo nandi icio number one. Tucoke kairi Meru Women Prison, tutirimane na Harriet Makena, uria wagwatirwe ni itia ria nchobi. Ni gintu kiriku uririkana ukauga ntikarorirua ni gintu giki buru muturirene jwaku? Ndirikana kwita ndarombere Murungu, ndamwira mpe mbeca cia kugura kithaka na nampere. Ndiraura buru nontu ndirikana umucokeria nkatho kwina thina kana kwina gikeno. Ii, nontu nkwona indamurombete ndi na thina na aracoka arantethia. Ii, na ntari na gintu kinya kia mbeca cia kuuga nkiuga nkaura, ka ndarombete Murungu na aranthithiria ki kiama ndirona i mantu ja utura umuririkanaira. Ntariria nandi na njira ya uraja, ntuku iu yaku ya kugwatwa na nchobi, uria ntuku iu yethiritwe ikari. Ntuku iu yakari, ikwari na brother okwa nakuite, tureta mathikone, riria ndaumire mathikone ngikinya nja, nio ni ndakumire nyumba iria ndethirwe ndi nyumba, ndari ndi kumama kuringana na baria ndaikitwe ndi na stress inyingi, ngita gwatuika murango jukubunjwa, ngicunuka ndethira ni cibo na nchama ciawe. Twaambire kwaria, boombire kurita into biria baritire, na baranjuma bambikia kwa polisi au kungi, ndiraigua koti. Ndikage ntemurire ikoti, ndaigua ndaitwe 50,000. Ntuku iu ndatemukire na inya sana nontu ntaana kuciona. Inya ciitha ntarara ciguluka ncokia. 50,000 ndetirwe ndariara na inya sana, sana, sana. Indi ndacoa, ndacoka kwiciuria, ndoria wega iburiku? Nontu nende ja thokone, indari thokone. O thirikari iu ikureta ringi mantu ja maandamano thoko yakwe. Matunda jaria ndari ayo ya kuura jonthe ja 18,000. Agucoka ringi kinya utaujuria kinya 5,000 kugwatwa ringi. Ai, ende u mbonete i Mwathani tu, uti muntu umbikia kubanga nwe mantu kana ubanga mantu, Ngai atikubangirite jethira ja mantu ja kubua. Riri riari igita riaku ria mbere kugwatwa? Ii, irio riari ria mbere kugwatwa, ntagwatwa ringi. Urindira wagwatirwe na nchobi, nugwitikiria nchobi iu yari yaku? Ii, nchobi ni yari yekwa. Nchobi itari ya muntu, yari yekwa. Ii, itari ya muntu, ni ndathithitie nchobi ningwa. Ii. Mbere cera nandi proceedings cia court uu wetire waigambithia nayo uri koti? Tugwita koti, riria twakwirwa twirwa no kuthomerwa into biria ugwati nabio, ukorwa ti biaku, ukaibia, ti biaku, ukauga, uu ndiretikirire i biakwa nontu uma buru, ntiumba ukacia nkoro ekwa kana nkacia Murungu. Nontu ndamenya i biakwa, tombirwa bikana ni biari biakwa. Lakini kanya gakwa wabithetera utiko twerwa no utwirwa tu, ikirwe mieri 10 kana 50,000. Ndekirwe ndatemuka na inya sana. Nontu ntaana kwona 50 kinya i muntu wikurukirite njarene ciakwa ntawata mionani. Ii. Kabera uria ena muntu wa kumenya njera na muriungaire, nontu njera tutumaira mbeca mantune jonthe. Muntu nakwenda sabuni, mauta, na into bingi bia muthemba biria bithaira tugitumira tukiura njera. Kiu kio gintu mbumbikia kubera. Au kungi no mbire kinya thirikari yetu nio itwaila ki yatwigirua kiao ikona riria twi kuu njera, itika kwi bwega kwithira twitianiria aana betu. Buu ndamuromba nontu yekuru bo bethaira barwamirite micii, lakini thaa ii ekuru baingite sana njera. Kwou micii iria miingi ni ithaira ikiaruka na inya sana, ukethira we kwi into utiite ugita into biu biorire. Kethira munda ya juria uthaira ukirima kenda utethia aana baku, gwatuika munda juu ijorire. Nkuruki ya jau yonthe, we ukomba kwithira mwana oku e cukuru na ukubithakia bukenda mwana oku atethuka akomba kuthoma, lakini kwatuika riria ukeya ku mwana uria agata cukuru. Uu indi ndomba kuromba riri romba, gwatuika antu baniairwe kinya kibungo kiu tukuthaikwa na inya sana, nontu ntaigua nchobi ikithaika miaka, ithaa ii ngwigua ikithaika miaka. Riu nkuromba Murungu athithirie antu bau untu bwa kuarura nkoro ciao, nontu batwendete tucoka nyuma, kinya aana betu bacoke nyuma. Riria bati tukwenda kuthomethia aana betu, mwana riria akethira ini murita irathi ya cukuru, gutuike ndi ndene, mea mwana kinya aba akumisha maisha yawe, na atiumba ikuthoma. Ka tukinye Meru Main Prison, tutirimane na Zachary Kaire, uria gwatirwe ni itia ria gutunyana kia inya. Thitangi na iijia ria gutunyana kwa inya. Ndejire nchera mwaka jwa 2000, ni mwaka wa 2000. Irio ndejire nchera. Thaiji ndina miaka 17. Nandi ndenda untaririe ntuku yaku iu ya kwia, uria yakari kuma rukiri mwanka gwakinyira igiita riu ria kwia, untaririe na njira ya uraja. Ntuku iu bwekari, ntiurairua nio nontu miukagia i ntuku ya nuksi kiuni. Miukagia i ntuku ya nuksi kiuni nontu iita riu ndigana kwari ntuku ya Alamisi. Jaga kawaida uria nkwire ndaruta ngugi ya gwatura mbao na power saw. Na indokirire kawaida, ndeeta ngugine ya kawaida ndaethia gwatura mbao na power saw. Kuuma uu gukinya ugoro, ndauma uu ndeeta, ndacoka mwanka gwakwa nja. Ndiukinya mucii, ngiukira runene. Ngiukira runene, brother wa mdosi okwa mwene power saw iria ndaturaa nio mbao ntuku iu, kwethirwa naraijirwe utuku. Niu andethetie ngugine iria igoro. Alafu ngiukira runene ndethira brother wa mdosi okwa naiji. Ndiukuija ndethira atiku, mdosi okwa by then atari ku. Ari sehemu itawa KK. Aritana cukuru, i mwarimu aritana cukuru itawa Kalankware Primary. Kuma, ndenda utege kuma Kalankware Primary, i Maua Essenza Igembe, I mean Ntonyiri. Ntonyiri. Na brother owe aiji Tigania. Uu ndigwija ndigwithira antu au ikuraithia utuku, na kwina askari bara betawa scene of crime, bara betaga gutembelea gitendo ara giatendeka. Ndabethire o mumwe ya etawa Pius Sawe, uu nwe ntiumba kuurirua riitwa riawe. Nontu nwe atumite mbithira ndiri aa mwanka thaa ii. Ndabethira au, ndabauria nata gukwenderea. Bambira ri ni au ka kuraijirwa utuku, bena inya maganda ja risasi. Uni ndeta na mbere na ngugi. Nontu kwina ngugi yari urgent mono, yari ya mbao, twatura mbao cia kubwithia desk cia cukuru. Kwou indi ndendelea na ngugi ntuku iu. Njarara. Ntuku ja ijiri, awa yawe mundosi uria wari wakwa aikuuma Maua. Na side cia Ntonyiri. Ekwija riria ejire, ethira mantu jau eleswa, auga uti muntu ungi aumba kumenya kuu igukara na mbeca, tinga cakari yawe uni riu. Na nikumenya nimbi gitumi gituma auga uu. Itwarutite ngugi uu ithatu inya au nyuma, ambapo ngugi iria twarutite kwatwika citariwa cash, ciariwa na check. Cikuriwa na check, check iu nwe etire ku deposit kenda imature areta mbeca. Kwou nindi itwagombanirite noe, akija kuja gucoka cukuru, itwagombanirite noe mbeca iu. Kugatwika twe tukugia na tumateta. Ii, ni ontu mbeca itwarirwe. Nkwona igita riri tukarite, itukarite nyuma ya biumia, nkuruki wa biumia biiri. Check ni macuite. Nimbi gitumi mbeca ciakwa utareta? Ambira ri, rikia ngugi wi nio, mbeca, ngugi ya desk cia cukuru, nio mbeca ikaumira ngeta atia, ira ngakunenkera. Yau indi kanda gucokia nyuma kidogo. Nio mbeca ikaumira ngakunenkera kenda. Auga nindi nontu nambirite mbeca atinenkera nontu babangite ndi anenkere mbeca iria brother owe bongere power saw ingi. Ngwona? Auga nindi ontu uni ndamenya ntanenkerwa mbeca, cikunenkera brother owe. Iuni ndeta atia? Iuni ndathanira mbeca ciju. Ndamuria kethira wina, kethira iburari na uma iuni mbijite mbeca ri, nontu Pius Sawe ndamwithire au ejite ku investigate mantu ja gitendo buria gitendekete ri, ndaregere kugwatwa ingi. Ndamwira ndi we mbira ni ndwa cietu, cia kundaia na mbeca, icio ciutuma mbunganisa na mantu jariku? Na mantu ja. Numa ndajajukia ise. Au ende, au nio ndagwatirwe. Ndaikwa Miathene Police Post. Kuuma au Miathene Police Post bambikia Ngundune Police Station. Kuuma police station, ndathitangwa na makosa ja, na ndathitangirwe ndi ninka. Iita riu riari ria KANU, ikwari na tabia polisi ibari nio. Thaa ira kitendo giatendeka antu, betaa bakagwata antu utheri. Bakiuga i suspect, suspect, suspect. Ndikana twari antu batwagwati na makosa jau na kitendo kiu, twari antu seven. Antu mugwanja. Kiri antu bau mugwanja, we wetha waruta mbeca ciawe 50,000, 30,000, akarekerwa. Lakini uni, nontu ndari na umote unthithitie, ndauga ntiruta mbeca. Of which ntaici kethira no nkinya nkinyite. Nontu kethira indaici no nkinya nkinyite, rikakinya na 30,000 iu polisi betakia kana 50, kinya 100 nkiruta. Nkimenya ngate igita ria miaka 17 jenkarite. Kinya 100,000 nkiruta. Lakini ndaregere kuruta mbeca nontu bwa kwithira ndi na uma utiu unthithitie. Ki antu bara bagwati ba suspect, twathitangwa antu bathatu. Twathitangwa antu bathatu, twikuthitangwa antu bathatu, Pius Sawe nkwirire ntiumba kuurirua nwe. Uu nwe amframire case. Na ntibacio inya nthoni nkiuga ni nontu ni uma nwe amframire case. Amframira case kuuma, yani aba a coach complainant na uu muntu ucio kwa, bura bakaruta case, bura bakaruta usaindi bwa kuuma buu ndatonyere, buu ndaiyire, na buu ndetire. Just imagine, muntu e Ntonyiri. Kuuma Ntonyiri kwija Kitheo, i zaidi ya 60 kilometers. Alafu, agakurutira usaindi, akiuga, "Kairi akija, ndikwigua risasi, ndejire ndamama uu rwone, ndamwona agikuruka, ena bunduki." Ukwona? Muntu akwaria uu, arearia ari au kuringana na buria akucirwe ni Sawe. Arearia ari au gitendone, na igita riu ataari kuo, aari cukuru Kalankware Primary. Ambapo Kalankware Primary i Ntonyiri. Kwa hivyo ntuigwire ndakwira ntiurirua ni muntu etawa Pius Sawe. Bau bangi twathitangirwe abo bathatu twinthe itwatwirirwe hukumu ya gukua. Tweja nchera ya Meru, kuuma au twaikua, yo, ta uria ngutaririe Naivasha, Kamiti. Alafu twi Naivasha, ki baria twathitangi nabo, muntu umwe nakuire, ki baria twathitangi nabo. Nontu iita riu, iita ria KANU nchera itabugi mono. Niari na challenges inyingi. Gutari matibabu ya kugana nini. Tija thaai, tija thaai, inya muntu omba kwajua kinya utuku tukaringaringa murango, agaikua cibitari. Igiita riu murango jwingirwe, jwingirwe. Guti kurugurwa. Na muthia buru tutirimane na Timothy Mutembei kana Blackie kiri Jamhuri Prison. Imbige, nate uthithirie kenda ukinya aja? Kenda nkinya ndawatirwe ndugami au miraene. Ura ndiutiro wire ani mutana uju ndaumite kinya mucii muthenya uu. Ompa nandi kiuraja. Uria ntuku iu ukigwata gwakari kuuma rukiri mwanka igita riu ria kugwatwa na atia kwari? Taigo sawa. Yaani mwanka ni kuya gukinya inya githaa kiu nkiya kugwatwa. Ndaria inya miraa yongwa muga, ndaria inya utaitagia ni stress mingi, yaani nini. Yaani ndaria, yaani uria ndithikirite nini, kinya kwa, tire ndayagwata thaa 3 cia utuku, ndayagwatire inya ikanju, angwatire inya kwa mapema mono. Kuma ndegwa ntuku ndigwa kwa Mukunji, ndigwatwa ikanju, ndaetire yaani ndaigwa kwa Mukunji, ndaria noo yaani mwanka runene brother okwa, cousin okwa ikwi anenkanira ngiri baria, bae kuria kuma riu atano, ayambalia na gintu kia, ayambalia kwa iria na mwate, aita. Uu na ndatigwa ndaria ku, arauga naite ringi unduta rune ataire. Ndaria ndachukuma, ndachukuma. Irio ndirute gikoti, atiraia. Irio twita kotine, tiri twaia mwanka tugaita bura ni jaji ututwira, atutwira mbeca iu yaani antinga 2000. Ndigachilira ntari na yele urukachi, tiri ndaia ku, tiri ndaia kwa industry. Natia umba kwira ategeri baria bagukwona thaa ici? Thaa ii buria mbumbigia ubaira. Thaa ii yaani buria mbumbigia uni ubaira. Yaani, nyi barombaire inya baikuu sana. Tikwenda nthiko muntu utumite muntu agethira ikuu. Yaani, bakarombaire inya abungwa sana, inya aba bathaikuu. Bonka e mubungwa. Onthe, yaani, tikwenda kwa muntu, yaani, kutuma, yaani, ethira ikuu, tikona inya mbeca ya thaa ii, withire inya nukondagia 500 gaku mugone ukumie. Nkubagethia bonthe, na inkugethia inya baba na Meru Street, nkubagethia ni. Bairi Mutembei, nkubagethia bonthe, imbulagi uu. Inya baria ba Meru Town nkubangotea, na baria ba Nanyuki na Timau nkubangotea, i Mutembei, imbulagi. Au nio twakinyira muthia jwa gipindi giki gia Nchera. Mwanka kiumia kiu kingi, uni mbitagwa Maureen Kinya Kirimi. Goro ya uturo ititaragwa na mianka iria ukarite nthigurune, indi uria umbite gutetheria antu bangi.